en este nuevo video vamos a ver lo que son cada una de las sílabas. En este caso vamos a ver la B. ¿Cómo es la B? La B mayúscula en cursiva, en minúscula en cursiva y de igual manera mayúscula y minúscula de manera de molde. Ahora, ¿cómo es el pronunciamiento de la B? Sus sonidos fonológicos constan de encerrar los labios y haciendo que las cuerdas vocales vibren. ¿Ya? Así como cuando queremos sacar algo, pero no lo sacamos del todo. Ahora vamos a repasar cada una de la letra B con cada una de las vocales. Por ejemplo, acá, la B y la A, ba. La B y la E, be. La B y la I, bi. La B y la O, bo. Y la B y la U, bu. Ahora pensemos qué palabras podemos encontrar con estas sílabas. Por ejemplo, va, barco. ¿Qué más? Bebé, beso, bebé, debí, bigote. Muy bien. Lavó. Veamos, una capital. Bogotá, ¿verdad? Bota, excelente. Y debú, ¿verdad? En este caso nosotros encontramos la B de burrito. Algunas palabras que tal vez ustedes piensan que se nos hayan escapado, pueden escribirlas en los comentarios.